durung apa-apa bandeso istri mabawa inggih sedurunge puput ijere bende sewadu mabaos di kalau punika saget asu nenya kali dugi ngeraris winten asu sani mamuni sakunya kalin suarane di kalau ciri ado tamyut teko rian tukang kadiasa punika kewentenan ceciren nyanyi nanike mecihne wenten tamu sane pajang rauke bande solanang raris nyagja lisang carita yang didian rika nyekane punika ngeraris jero bende selana nyagyakin kewentenan sang wau prabtu dan kejodane di sesampuni ijero bende sesampun preside ngantenang sang wau prabtu punika wih gede ora tua katenggamu kewentenan anggalide ijero bende parakan ado jaya prano rawat tangki Arian tukan sang saning rawin punika dan wenten tio wanteh parka ieu inyoman jayu prana gegesonan jero bandeso nyapo mawusan ngagesonan pisan jero bendesi nyagyaking kewentenan sang wau prabtu sang meraga tami mai nyoman ini maling nah saku ngelanturi jero bendesi mabaos nah niki nen malu nyoman jayu prana mainen malu dini negak nyoman
apa mirip ado sarat menawi duwenden sani gumanti saratang nyoman tekining gelah mangdene sida nyoman ngapi terangan tapi durus nyoman yayu nyoman nampa tiada idol tinggi riwus pupuk kadiasa punike baos ieu jero benis ngeraris persida kecawis antuk nyoman jaya prana singgih nawagan titiang jero benis sepengerauh titiang wantah ngumargayang titah ide anak yagu nikain bapo mangadapun yen manut pujuking tatujon ide anak yagu saha sepengerauh titiang dados ide mangdene sida jero benis weruh tau manuk sekadi titah ide anak yagu pinunas ide sangan nerupati ya bapaknya dia ada nyaman walang hati Arian tukadia sapunike manut atur sang meragutusan ngeraris ketimal antuk jero benis nah niki nen malu nyoman jayo prana yen subuh kido denyen raos sidewe bapu tuah side nabi side bapu lakar side jaya prana noliraris matur sembah ngeraris di kalune punike ye nyoman jayu prana nyakupang karo kalih ngaturang sembah pemekas ring jero belis rawat titiang pedak tangkil singgih nawegan titiang pemekas ring jero belis kewentenan titiang rauh bedak tangkil ring galah mangkin puliki ngaturang linggo nenten yewenten tios wantah titiang kautus maka makadis walau pater lingga tangan itu anak yaku abang ledang bapon rimo sapuna piantuk jero bendi sumang dini side nampet nerimo kewintenan swalo pater nika bapon
inggih puput wantah kadiasa punika kuwentenan titiang dados makde swalu patrone puniki ne mangkin kapidurus cingak dumun jero sirga menyerang bande solanang menampeni di sesampuni presiden kesuksera ngenin di kewentenan swalo patre sampun ngeraris presiden ketampen kelungsur liki jero pedisi